Чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пӗтӗмлетӳ вӗренӗвне ирттерчӗҫ. Ҫакӑн валли ҫӑлавҫӑсем республикӑри чи кӑткӑс объектсенчен пӗрне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне суйласа илчӗҫ. Тимӗр чаршав тени сӑнарлӑ калани мар. Пушар тухас пулсан театр сцена ҫинче шӑпах ҫавӑн пек хатӗр анать. Тӑватӑ тонна таяканскер куракансене ҫулӑмран тата вӗри сывлӑшран хӳтӗлеме тивӗҫ. Вӗренӳ чи кӑткӑс сценарипе иртрӗ, саккӑрмӗш хутра тимӗр шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманран ҫулӑм тухнӑ. Сигнализаци ӗҫлесе кайсанах театрти ҫынсене эвакуацилерӗҫ, чылайӑшӗ ҫуртран хӑй тӗллӗнех тухрӗ. Тӗрӗссипе каласан, ку япала вӑл пирӗншӗн те, хӑйсемшӗн те, МЧСшӗн те питӗ кирлӗ япала вӑл, кирлӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн театрта, пысӑк театр шутланать пирӗн Чӑваш Республикинче. Пирӗн театрта ходсем, выходсем питӗ нумай. Вӗсене тӗрӗслесе тӑмалла, вӗсене веҫ пӑхса тӑмалла. Ҫавӑнпа та пире пӗтӗм халӑхне, пӗтӗм артистсене, пӗтӗм театр ҫыннисене питӗ кирлӗ вӑл. Оперӑпа балет театрӗнче ҫулӑма хирӗҫ кӗрешме йывӑр пулнине васкавлӑ ҫитнӗ ҫӑлавҫӑсем те ҫирӗплетрӗҫ. Ҫуртра харӑсах пин ҫын таран пулма пултарать. Сценарипе килӗшӳллӗн куракансен залӗнче ҫавӑн пекех саккӑрмӗшпе тӑххӑрмӗш хутсенче 26 ҫын тӑрса юлнӑ. Театр патне Шупашкарти мӗнпур васкавлӑ служба пухӑнчӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарпа Кӳкеҫрен те хушма вӑй чӗнсе илчӗҫ. Вӗренӗве пурӗ 13 техника тата ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Вӑл шутра пушара хирӗҫ кӗрешекенсем, тухтӑрсем тата полицисем. Ку вӑл ҫулталӑкри вӗренӳсене пӗтӗмлетекен ӗҫ-пуҫ. Ӑна ахальтен мар ҫак кунсенче йӗркелеҫҫӗ. Умра Ҫӗнӗ ҫул, халӗ пур ҫӗрте те тенӗ пекех нумай ҫын хутшӑннипе уявсем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Паянхи кун Чӑваш Республикинче, Раҫҫей Федерацийӗнче те Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пынӑ майӑн Раҫҫей патшалӑхӗн хушӑвне пула Ҫӗнӗ ҫул иртекен вырӑнсенче тӗрӗслев ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче 785 Ҫӗнӗ ҫул иртекен вырӑнсем палӑртнӑ. Ҫак вырӑнсенче нумай ҫын пулать уяв вӑхӑчӗсенче, ҫавна пула вӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинчи театр тата опера балетӗнче Пушар тухас хӑрушлӑх пулсан вана пушара сӳнтерме вӗренӳсем иртеҫҫӗ. Вӗренӳре ҫӑлавҫӑсем хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫларӗҫ. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхсем тупӑнчӗҫ пулин те оперӑпа балет театрӗ пӗтӗмӗшле Ҫӗнӗ ҫул уявне хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Ирина Ромадова, Семен Антонов.